qab kawg li os. Tej tub los pw li pw xwb tsis cheb vaj cheb tsev. Tsis tau taws li thiab, puas muaj dab tsi noj? Saib tej lauj kaub seb puas muaj dab tsi noj. Cas tub muaj pov hau mov tos. Cas lauj kaub qhuav qhawv no yav yoov ya cuag tsi no. Tub laib no twg ne, tsis muaj mov tos li ho. Tub Kim rab khau no ces Tub Kim pw no, tag kis no tau sawv os. Tub Kim, ua cas koj pw tas hnub tas hnub no tsis sawv los ua tshais noj na? Sawv, muaj dab tsi txiv? Sawv los ua tshais noj, tag kis no mus luaj ntug vaj nrad sab dua tsis tau mov noj li os. Yog koj tshaib koj mam ua wb noj, kuv nkees yuav pw ib pliag os. Yog nkees mus koj ces los tom no kuv nrog koj tham saib. Yog nkees mus no los maj los tsa luag thiab lauj. Tub Kim, zov seb. Pw tsheej tag kis tsis sawv los ua tshais noj, luag luaj vaj sab tas mus li. Nkees dhau txiv, koj yog koj tshaib plab es koj ua wb noj xwb los kuv ces nkees. Tub Kim, yog koj los nkees thiab ces koj niam los tsis nrog wb nyob, tsis muaj tus ua wb noj li ces seb koj puas pom hluas nkauj tiag koj mus coj ib tug los yuav ua wb noj. Hluas nkauj zoo ces tsis muaj li lawm. Kuv pom ib tug pog laib tod seb kuv coj los ua mov rau wb noj seb koj txiv koj hais cas xwb. Yog tub, koj niam los tsis nyob thiab ces pog laib los kav liam, tsuav yog poj niam los tau wb noj ces coj los xwb as, los ua tus nyab wb noj xwb as. Yog koj txiv koj hais ko los ntawd ces kuv mus na na. Pais tsis no ntag. Npaj qaib nyob nram tsev, npaj qaib uas lwm ntag lauj. Li mas, coj txog los mam ua tshais wb noj. Zaum no tau poj niam txiv cas los mas, poj no mas tau poj niam xwb. Nyob tsev los Maiv Ntxawm? Tsis muaj tog zaum li. Tej no xwb mas, tej no twb tiaj ne. Hais lub tog tuaj luag zaum. Tej no twb tiaj ces zaum koj mas, zaum zoo txhob poob hauv mas. Koj tuaj na muaj tsi na? Kuv tuaj coj koj mus nrog kuv txiv, koj puas kam na? Kam kawg mas, tab tom kuv ib leeg nyob xwb, kuv laj nyob peb niaj tsev no li os, kuv ib leeg nyob tas hnub tas hnub no ces nkaus li kaum tooj qhov muag txaij tag li thiab ces koj kam ces kuv kuj pais nrog koj nyob xwb. Tsis mus txog mus ua mov rau txiv wb noj lauj, peb koj puas kam xwb na? Ab, tsis tau tag mas, yog mus txog koj tsev na. Ntawd ces mus. Nyias mus nyias xwb. Ub no na, txiv, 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 thiaj rooj hauv, txiv, txiv. Tub, cas plaub daj rhuv xwb na. Hais lus ntau, kav tsij haib tuaj lwm tsam nyab khiav os. Li mas tsuav tau tua mov noj ces to taws. Tsuag tsuag. Koj txiv ua ntev luaj, paub tias maj tau yom. Tos me me, wb yuav laib thiab ntag. Laj tos na. Ub, to taws, Ub yog, niag tas kav liam koj tsis mus qaib mas. Tej niag nyab no, txawm yuav taug taws los lwm thiaj li tsim txiaj. No xwb ces kav liam lauj. Ub, lig kawg li os. Pom kev lug no xwb as, ntshe tub nyab sawv ua tshais noj os. Noj tshais rau tshaib plab mus luaj qab vaj thiab tej os. Ub, qhov cub tuag nti no ntshe nyab ua tshais siav, rauv taws ntshe qhov cub tuag tas os. Ntshe ob niag loj tas os. Nrhiav yus noj rau ntshe ob niag ib rab tseg zaub yus noj kawg. Ub, nyab nyab ib tub tseg zaub noj os, tseg zaub tseg mov os. Ub, huv si xwb as, tseem nag hmo tau ntxuav li thiab. Tsis muaj dab tsi li os, ntshe tub nyab noj tas los yeej tsis tau sawv na. Av mus hu zoj tau sawv, ob niag tsov tom no tau sawv os. Tub Kim, nyab nej sawv los ua tshais noj thiab, lig dhau hnub thiab ho quav os. Txiv, cas koj pheej tsa cuag li na? Koj tsis paub tias tub nyuam qhuav sib yuav ib tsheb ces yuav yam ntawd niam thiab neb los? Cuag li, leej twg noj tag tseg koj tsis tau noj tiag. Ua ib yam sawv luag xwb mas txog lub caij a. Rauv taws rau tub nyab nkawd rau tshais noj xwb na. Luag tej kov tuj ne twb tom zoo zoo kov no cas. Tej lub koj no cuab kev. Txiv, xob tua qhov twg mas? Kuv tab tom tib txhuam ntais ha, kuv lub koob npau qhauv. Hais lub niag lub koob npau qhauv nyob ntawd. Xob tua. Xob tua. Txiv, koj mas muab hais dag dhau rau kuv ntshai tag poob plig tag li na txiv na. Koj rau mus yuav ob khub qaib ho ib tug npua nyob hauv kuv plig na. Lub nyuag lub koob ntawd cuab kev ntawd kuv ncaws xwb na. Nyab, koj ncaws xwb. Hais tsis, yog li mas txiv, twb tsis muaj nyiaj koj mus yuav kom tau ob khub qaib los thiab ib tug npua plig os. Txhob tua los nyab, yog tias koj ncaws xwb no ces kav nws no. Yawg no mas tsis paub dab tsi li, tsis paub cai kiag li. Luag tej ncaws lub lauj kaub xwb tseem tias xob tua xob tua, niag txiv yawg no mas tsis paub tsi. Txiv, dab tsi los nyab? Koj tsis muaj dab tsi ua ces koj rauv taws koj tso. Pes tso ntsis rau kuv mam los. Tus nyab no ncaws lub koob npau qhauv luag tseeb tag tej lub ntes ua ya tag li. Txiv, nyab neb twb ua tshais siav los? Tub, ua tshais siav cas koj tsis tsuas tuag li tag kis no. Kuv sawv los kuv tsa tsa nyab ne koj tsis sawv. Nyab sawv los ces nyab los kuv tab tom rauv taws nyab ces los txog ntua nyab txav lawg taws lub lauj kaub no ces ya nrov poog sab no kuv tseem rauv taws ces kuv rau nyab tias xob tua nyab, tsawb tseeb nrov voog no nyab tsev loj lawm ces txog tod nyab tias, nyab ces cem kuv nyab tias yog ua cas kuv khiav kuv tias xob tua nyab tias tsis yog no nyab ncaws lauj kaub nrov qhauv no poog tid xwb no ces kuv los rauv taws no ces nyab tawm tso sab nraud xwb tub. Tau ua tshais li. Ub tub Kim, koj tau hais nyab thiab na. Yog koj nyuam qhuav yuav los nag hmo xwb tag kis no twb ncaws kuv lauj kaub npau qhauv rau pag no na. Yog tag kis thib ob thiab ces nyab tseem yuav ncaws rooj mov nchuav tas ces tag kis thib peb nyab yuav tawm kev li ntawd na. Koj nyob no koj tau hais nyab thiab na. Ua li mas, kuv mam li hais nyab. Nyab no, peb tham seb ua cas. Zaum no txiv wb nrog koj tham os. Zaum tom no mas cas zaum npuab txiv dab tsi koj tshawb dav li dav tsis zaum. Xav tias txiv muaj lus nrog txiv zaum npuab txiv, txiv thiaj hnov. Tsam txiv lag ntseg ne, muaj tsis tham mas. Ntxawm, cas koj sawv los koj tsis ua tshais wb noj na? Koj paub tias niam twb tso wb tseg lawm, wb twb yuav koj los ua wb noj xwb no. Yog, Kim, koj paub na, luag tej yuav nyab na, peb tag kis tshiab tshiab na, ces leej txiv los yog leej niam los yog tus tub tsuas ua rau nyab noj ho, dhau peb tag kis kuv mam ua neb noj thiaj yog. Kev cai Hmoob mas yog tias tus nyab tshiab tshiab peb tag kis mas yog tias ua neb noj, ua no ces yog kuv maj ua peb tag kis no na, ces wb lub neej yuav khwv khwv li no mus kom txog kiag thaum wb tuag kiag, ces koj yuav tsum tau ua rau kuv noj ua ntej, peb tag kis no dhau ntawd kuv mam ua rau txiv neb noj. Yog tias koj ua tsis tau, txiv neb kav tsij ua tsuag li ntawd xwb, kuv maj kov tooj tsam ces kuv lub cev tuag, koj tsij kom txiv neb sib pab ua tsuag thiab plam. Txiv, puas yog nyab hais na? Tub, muaj los yeej muaj tab sis tsis npaum li nyab hais wb hais no thiab. Koj es xaiv poj niam tsis xaiv cov plaub dub nciab, xaiv cov plaub daj rhuv ces tsis yog xaiv los ua wb noj, tub, ntshe xaiv los ua nws noj xwb. Thaum ntawd kuv teb koj tias tsis muaj hluas nkauj, muaj ib tug poj laib ntawd xwb, ces koj thiaj tias kom mus coj los ua wb noj los ne, es kuv thiaj mus coj. Yog no koj hais dab tsi no? Tub Kim, yog li ces kav liam mas, kuv ua tshais peb noj rau wb mus teb, lig lawm txaj muag teb chaws thiab. Npaj khaub ncaws na, kuv ua tshais noj ces mus na. Li mas. Lim ntxhoo khaub ncaws mus teb os. Ua txhuav tej khaub ncaws tej no ne. Koj nyuam tsho qub xwb na. Dab tsi khwb tau.